السلام عليكم تلاميذ سنة خامسة ابتدائي. اليوم غادي نحضر معاكم درس صفحة 17 لاباج 17. عندنا الأولى لو فيرب دو لا فراز، فعل الجملة. لو فيرب هو الفعل، غادي ندرسو لو فيرب. قالك كو في لا غازيل، ماذا تفعل الغزالة؟ كو في ماذا تفعل. كي يكون السؤال كو في فيه كو في، الجواب دائما يكون عبارة عن فيرب فعل. هاي لا غازيل. La gazelle boit l'eau du ruisseau. هاي elle boit l'eau du ruisseau. boit هنا عندنا boit هو verbe. boit verbe. Que fait la gazelle? Elle se nourrit de feuilles d'arbres. Se nourrit هذا الفيرب الزوج se nourrit. وهي الغزالة elle se nourrit تتغذى من أوراق الشجر. إذن الجواب على السؤال que fait la gazelle؟ La gazelle boit l'eau du ruisseau. هذا الجواب الثاني. Elle se nourrit de feuilles d'arbres. دروك نشرحو شهو لو فيرب، اللي مشي فاهم لو فيرب يتبع معايا. قالك que fait la gazelle؟ ماذا تفعل الغزالة؟ que fait يعني ماذا تفعل. La gazelle boit l'eau du ruisseau. إذن الجواب هو boit. هذا هو لو فيرب. الجواب تاع هذا تاع السؤال La gazelle boit. ماذا تفعل الغزالة؟ الغزالة تشرب الماء. ماذا تفعل؟ هي تشرب هو جواب تاع ماذا تفعل. نفس الشيء. Que fait la gazelle? La gazelle boit l'eau du ruisseau. Elle se nourrit du feuille d'arbre. هي تتغذى. non. عندنا لو فيرب الفعل conjugué. هناك فعل مصرف conjugué وفعل وفيرب على الانفينيتيف يعني غير مصرف. ما معنى غير مصرف؟ الفعل الغير مصرف لو فيرب على الانفينيتيف هو الفعل اللي ما صرفناهش مع الضمائر لا مع الضمائر ولا مع زمن معين. ما صرفناهش لا مع ضمير جو تو il elle nous vous il elle، قاع ما صرفناهش معهم، وما صرفناهش ايضا مع زمن لا ماضي ولا حاضر ولا مستقبل، ما صرفناهش قاع. اما الفعل الكونجوغي هو فعل مصرف مع احد الضمائر ومع زمن معين. مثلا بواغ هنا راه غير مصرف. هاد لو فيرب بواغ راه على الانفينيتيف. من يكون على الانفينيتيف يكتب هكذا. كي نصرفوه مع لا troisième personne du singulier، يعني كي نصرفوه مع لا troisième personne du singulier هي il ou elle، يقولوا لها لا troisième personne du singulier، نكتبوه هكا boit. وعندنا لو فيرب se nourrir. se nourrir من يكون على الانفينيتيف يعني فعل غير مصرف يكتب هكذا. وكي نصرفوه مع il أو elle يكتب هكذا، نقلعو ال er ونديرو it. ولا 7e question عندنا قالك complète les phrases par les verbes suivants. serre grimpe. serre يعني يمسك و grimpe يتسلق. puis ثم donne leur infinitif. أعطي الانفينيتيف تاع كل واحد منهم. هنا serre راه conjugué و grimpe راه conjugué. نحطوهم في بلاصتهم هنا كل وحده وين تجي، ونعطوهم leur infinitif. infinitif يعني ردوهم فعل غير مصرف كيما شرحنا هنا. ozo le singe. ozo
في حديقة الحيوانات. لو سانج، هذا هو لو سانج. القرد، لو سانج هو القرد. سور، على، في حديقة الحيوانات. القرد شي يدير، ماذا يفعل؟ على جذوع الأشجار. سير ولا غرامب؟ الإجابة غرامب، يتسلق على جذوع الأشجار. avec sa petite main، بيده الصغيرة، il une banane. شي يدير؟ avec sa petite main il serre une banane. ودروك نعطوهم الانفينيتيف تاعهم تاع كل وحده. هاي الإجابة هنا. ozo، le singe grimpe، le verbe grimpe sur les branches d'arbres. و l'infinitif تاع grimpe grimper، يعني كي نصرفوه مع le singe نكتبوه هكا، وكي نردوه في الانفينيتيف كي يكون غير مصرف يكتب هكذا grimper، يكمل ب er. Que fait le singe? Grimpe sur les branches d'arbres. Avec sa petite main, il serre une banane. Il serre، هذا le verbe serre نديروه في مكان النقاط. وفي الانفينيتيف يكون serrer، يكمل ب er. Que fait le singe؟ هذه أنا زدتها من عندي باش نزيد نفهمكم. السؤال que fait le singe؟ ماذا يفعل le singe؟ que fait؟ il grimpe. إذا grimpe verbe. il serre، serre verbe. il grimpe sur les branches. il grimpe sur les branches d'arbres. il serre une banane. grimpe ou serre هما les verbes. السؤال تاعهم que fait. باش نراجعوا لو سوجي. السؤال كي grimpe sur les branches d'arbres. كي نشوفوا كي قلنا الجواب يكون sujet. الفاعل le singe. من الذي تسلق على جذوع الأشجار؟ le singe. ودروك قالك، ودروك عندنا لو كومبليمون دوبجي ديريكت. بعد ما فهمنا لو فيرب دروك لو كومبليمون دوبجي ديريكت. كوا؟ دروك نفهمو ما هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. قالك غولي لو تكست، أعد قراءة النص. لي اقرأ، غولي أعد قراءة. لو تكست النص، puis réponds à la question، ثم أجب على السؤال. que nettoie بوزيد؟ في النص. دروك نشوفو النص ونرجع. هاولا هنا عندنا il nettoie aussi les cages. il تعود على بوزيد، donc بوزيد nettoie les cages. بوزيد nettoie les cages. les cages هي جواب على هذا السؤال. que nettoie بوزيد؟ ماذا نظف بوزيد؟ نظف les cages، الأقفاص. إذن les cages complément d'objet direct، ونرمزو له بالرمز COD. والسؤال تاعه كوا نيتوا كوا. دروك غادي نشرحو ما هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. لو كومبليمون دوبجي ديريكت عندنا بوزيد نيتوا لي كاج. بوزيد ينظف الأقفاص. بوزيد نيتوا كوا. كي نشوفو هنا كوا، سؤال كوا، الجواب تاعها لي كاج. إذا لي كاج كومبليمون دوبجي ديريكت، نرمزو له بالسي او دي باختصار. بوزيد نيتوا كوا. كو نيتوا بوزيد، نفس الشيء. ماذا ينظف بوزيد؟ بوزيد ينظف ماذا؟
بوزيد nettoie les cages إذا les cages COD. بوزيد ينظف الأقفاص. بوزيد sujet nettoie verbe les cages complément d'objet direct les cages COD. دروك عندنا la 8e question. قال لك complète par le complément d'objet direct adéquat. Le complément d'objet direct هو COD اللي دروك شرحناه. بالCOD في مكان الفارغ دير واحد من هاد لي COD اللي طاوهم لك. Le perroquet الببغاء l'ordinateur الحاسوب le journal الجريدة la radio الراديو. À la maison, papa écoute. Écoute quoi? Le perroquet, l'ordinateur, le journal ou la radio. Chacun يسمع. Maman lit. Maman lit quoi? Le perroquet, l'ordinateur, le journal ou la radio? La réponse, le journal. Lit le journal. Écoute la radio, lit le journal. Yassim branche. Yassim branche quoi? Branche l'ordinateur. Sa sœur nourrit. Nourrit qui ou quoi? Nourrit le perroquet dans sa cage. قالك à la maison papa écoute la radio. نديرو في مكان النقاط la radio. Papa écoute quoi? Écoute la radio. La radio هو COD. نطرحو سؤال quoi. Maman lit le journal. Maman lit quoi? Le journal COD. La réponse quoi? Yassim branche l'ordinateur. Yassim branche quoi? L'ordinateur. L'ordinateur COD. La question quoi? Sa sœur nourrit le perroquet dans sa cage. Sa sœur nourrit qui ou quoi? Nourrit qui? Le perroquet. هنا نقولو كي لخاطرش هذا كائن حي. دونك هنا عندنا sujet verbe COD. Papa sujet, écoute verbe, la radio COD. إذا عندنا الأولى à la maison papa écoute la radio. Papa écoute quoi? Écoute quoi? La radio COD. ولو كان نطرحو سؤال qui écoute la radio? La réponse شتكون qui? من؟ La réponse تكون يكون فيها sujet. Papa هي la réponse. Qui? Papa. Papa écoute la radio. Papa fait quoi? Fait quoi? Fait يعني يفعل ماذا يفعل? Écoute verbe. La réponse écoute. Donc on n'a pas sujet, écoute verbe, la radio COD. Sujet verbe COD. On بعد عندنا maman lit le journal. Maman lit quoi? Le journal. Le journal COD. ضغط عندنا lit verbe plus quoi? Maman lit quoi? Lit le journal COD. Qui lit le journal? Qui lit le journal? Qui يعني من? Maman. Maman fait quoi? Lit. La réponse lit. Verbe. Maman lit le journal. Sujet, verbe, COD. Yessine branche l'ordinateur. Yessine branche quoi? L'ordinateur. إذن l'ordinateur COD. Qui branche l'ordinateur? Yessine. إذن Yessine sujet. Yessine fait quoi? Branche. Yessine branche l'ordinateur. Sujet, verbe, COD.
ومن بعد عندنا sa sœur nourrit le perroquet dans sa cage. Sa sœur nourrit qui? Nourrit le perroquet. Le perroquet COD. Sa sœur nourrit le perroquet dans sa cage. Sa sœur nourrit qui? Nourrit le perroquet. Le perroquet COD. Qui nourrit le perroquet? Sa sœur. Sa sœur sujet. Sa sœur fait quoi? Sa sœur fait quoi? Sa sœur nourrit le perroquet. إذن nourrit verbe. ودروك عندنا la dernière question. قالك que fait ton animal à la maison? Que fait؟ هدرنا على هذا السؤال كي نشوفوا que fait ما معناتها. Que fait؟ هذا سؤال يبدأ que fait. La réponse يكون فيها verbe فعل. Que fait ton animal à la maison? ماذا يفعل حيوانك في المنزل؟ معناتها احكي لي على حيوان. احكي على حيوان ما حدولناش هاد الحيوان. تقدر تحكي على قطة، كلب، عصفور، أي حيوان في المنزل، أرنب، أي حيوان. Que fait ton animal à la maison? En 3 phrases في 3 أسطر. Décris ce qu'il fait pour le présenter à tes camarades. Utilise un complément d'objet direct COD et une phrase négative وجملة منفية. مفعول به وجملة منفية اللي فيها ne pas أو ne plus. درسناها المرة اللي فاتت. أولا هذا التمرين الأخير هو عبارة عن هذا التمرين هو عبارة عن تدريب باش تولوا ديروا لا كومبريهنسيون إكريت، يعني وضعية إدماجية أو تعبير كتابي، باش تتعلموا ديروا وضعية إدماجية. فأول حاجة ننظموا الأفكار تاعنا، ننظموا الأسئلة. أولا قالك حكي لنا على أنيمال على ميزون، يعني أنيمال يعني حيوان في المنزل. تختاروا حيوان، تختاروا هنايا حيوان. il fait quoi؟ شي يدير هذا الحيوان؟ ماذا يفعل؟ قلنا كي نشوفوا il fait quoi الجواب يكون فعل. قالك 3 فراز، ما تفوتش 3 فراز، تعطيهم 3 فراز. ويليق تذكر COD، ويليق une phrase négative فيها ne pas ولا ne plus. قلنا تختاروا أي animal، chat، chien، tortue. il fait quoi؟ ديروا des verbes. هنايا أنا حليته كيما هكا، كل واحد يحل كيما يبغي. درت هنا mon chat est mon meilleur ami. قطي هو صديقي المفضل. il s'appelle Michou. il aime jouer avec moi. il miaule quand je rentre à la maison pour me souhaiter la bienvenue. j'aime beaucoup mon chat. et je ne peux pas vivre sans lui. دلوقتي غادي نشوف هنايا إلا احترمت القوانين اللي عطاوهم لي. قالوا لي animal à la maison، حكيت لهم على لو شا. mon chat قطي. il fait quoi؟ أنا قلت لهم jouer. il aime jouer. il miaule يعني صوت القط. قالوا لي 3 phrases، درت لهم هنا 3 phrases. COD
درت لهم COD. J'aime beaucoup mon chat. J'aime quoi? Mon chat. Mon chat COD. Une phrase négative. Je ne peux pas vivre sans lui. هذه une phrase à la forme négative. فيها ne, فيها pas. Mon chat est mon meilleur ami. Il s'appelle Michou. هذه la phrase الأولى بمثابة مقدمة. Il aime jouer avec moi. Il miaule quand je rentre à la maison pour me souhaiter la bienvenue. J'aime beaucoup mon chat et je ne peux pas vivre sans lui. وهذه بمثابة خاتمة. وهنا يكون درسنا انتهى. ما بقى لي غير نقولكم تهلوا في رواحكم. نتمنى نكون فدتكم ولو بالقليل. واذا عندكم اي استفسار خلوه لي في خانة التعليقات. وما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك وتفعلوا الاشعارات باش يوصلكم كل جديد. باي باي.